Pennod 4. They left the barge, and all other feelings were soon absorbed in wonder at the size of the town and the extreme length, narrowness, and filth of the street. Charlotte Elizabeth. Roedd William ac Owen Hughes yn ddau frawd eto yn hollol wahanol i'w gilydd o ran temer, arferion a thiadadau. Ac oherwydd hynny, ni fi rhyw lawer iawn o gydymdeimlas agos a cymuned cynnes rhyndid braidd erioed. Pan yn llanc, bachllyd oedd prif nodwedd Owen ac afrostiaid lawer yn ei harddwch a'i gryfder. Dystorodd lawer ar ei frawd am fodloni I delio I dydau gorau yn y wlad, yn lle penderfynu fel efau geisio ei ffortiwn yn Nerbwl dew rhyw dref fawr arall. Doedd ef ychwaith am meddu parch decliol I grefydd, nad oedd yn hynod am anfoesoldeb, tal roedd William yn fachgen wedi ennill iddo ei hun gymeriad uchel fel llanc a dyn grefydol. Wrth gerdedd o'r porthladd tua thi Owen Hughes, roedd gyflwr meddyliol y newyddiad mewn agwedd ac abiesau y dyfyniad uchod o waith yr awdures alliog. Charlotte Elizabeth yn dra ffriadol I gyfle syniad a'n emtynadau hwynt. Synwyd hwynt gan faint y dref a hyd cylni ac ablendid, rhai o'r heliaeth. Disgwylias yn weled agwedd harddach ar bethau a themlend yn siomedig. Roedd Owen Hughes yn byw yn un o'r teuluoedd sydd yn agos i'r afon Mercy, llawer o bar rai sydd yn hynod am ei hawwyr afiach a'i bydreddu a themlodd y newydd dyfodiad hynny am boenus ar ei mynediad i'r hel, lle ar oeddent I drelio ychydig amser yn ar. Rysawyd hwynt gydag anongosiad o gardigrwydd broesog gan wraig Owen Hughes, ond nes gallai plant William lai na ddynnu gwrthgwynebiad anffafriol rhwng ei hamnogosiad hi ac agwedd ei pam hwynt megis o'r oeddent eisoes gweddi gwneithiad gyda golwg ar ei tad a'i hywythyr. Nis gallent achwaith lain na galw I gof lendid. Dacletrydd ac ysewdom blaenorol y tŷ gwyn wrth sylwi ar argwaith yr aethyn iddi yn ar. Yma ar roedd y paradwydd melynion ac ysteinnog wedi ei gorchuddio a nifer o darluniau o'r math mwyaf blendynaidd, rai ohonynt yn hollol newydd, ac wedi ei dodi yno yn ddiau I dangos chwaith rhagor o gwraig y tŷ, ond y mae'n gas gan bob dyn gweithedig ei chwaith ei gweled yn bob ban, ei bod yn dybod yn lled gyffredin I Gymru yn y dyddiau hyn. Roedd y ffenestri wedi ei dywyllu gan faw, a'i hydyddo gan weiodd, ced, prif copyn ac eto roedd yn amlwg bod Mrs Owen Hughes wedi gwneud ei gorau glas I gael golwg fawreddus ar y tŷ ac arni hunain hefyd, ac nad oedd hi wedi ddau fawr I gyd ar ei gwalch magtiod, eto roedd ganddi gap o lun hollol gwahanol I ddim a welodd Mark Hughes erioed yn y wlad ac roedd y cap hwnnw yn llan o ribannau o fflamllyd ac amryliw. Nid oedd yno ddim prinder o'r hyn a storiau a lletiraig yn ernadau, ond roedd y tŷ yn amddifad o dacletrydd, glanwydra, cysur a pharchesrydd. Dechreuodd a gynethod bychain goleddu syniadau is nag o'r blaen am ardachogrydd llynllefiad, driain ohonynt. Byddai'n da pein a welend fwy na hynny o anfodrwydd y lle. Ac nid oedd Mrs Hughes ond esampl gyffredin iawn o un dosbarth lluosog o trigolion, bobl didarbodaeth, digon caredig yn ei ffordd, ond heb erioed ystyried pa fodd I ychwanegu cysur at ei halwyddydd ei hunain, na dydydwch ei teuluoedd, a bu yn trwg gennym llawer gwaith ganfod amryw o ferched Gymru a'n llynllefiad yn dylengu y nodwedd. Cytundwyd ar fod I dwi ystafell o di Owen Hughes gan ei gosod I William a'i dylwydd, hydnes y gyffau ei fwaith a gallu honno gymryd tŷ gyfain iddynt ei hunain. Gymain nid ysgrifennu biwgraffiad ar y ddym, nid byth I ni dilyn hanes William Hughes yn fanwl gam a cham, ac heblaw hynny rhaid I ni dychwelyd yn fian at prif wrthrych ein chwedl, sef Hugh Hughes. Bu William am wythnosau lawer heb un math o waith gwneud ei brad bobeth a allai eb drosto, ond nid oedd ei allu ethyr ychydig, a diau abiesau yn haws I William gael ei gyflogi mewn man neu dau, oni bai mae Owen oedd yn ei gymradwyo. Darstongwyd William a'i deulu ei dodi ac yn ddyndar.
Roedd ein harian wedi myned I gyd a wythau heb fodd I gael yn borth yn hwy, heb gesio coel ac atbwy a roeddent yn fenedd I am fynd am hynny. Aeth Mrs Owen Hughes hefyd yn fwy sarig am nad oeddent mwyach yn gallu talu am ei dwy ystafell. I ychwanegu at ei hadfyd, dechreuodd Mari fyned yn glaf. Roedd yr awr afiach a gwahaniaeth bod a ffrind hyd yn oed o hwnnw fel roedd yn dylanwadu yn anffodus ar ei chyfansoddiad, ac fe ddechon fod ei hiraeth am Gymru hefyd yn ychwanegu at y bethau eraill. Collodd ei serio deb aeth am brith glwyddus ac roedd arwyddion o nichlo sicr arni. Dechreuodd bwchau lori a Sara hefyd wleido a'i llygaid bontio a gwelyd arwyddion o dristwch mynach ar ei gwynebau ieuanc a chorthgar. Ac yn ôl yr hyn a ofidiodd fwy ar galon Margaret Hughes a'i holl adbyd anghyd fe dechreuodd lori dichan a grwchnach. Ond hyd yn hyn, nid oedd y peth wedi dybod yn ddigon bwysig I Margaret ei ystyried am werth drystau I gŵr drwy ei fynegu iddo, ond penderfynodd Willow yn dybal ar ei hal enedd pan gesio atal a rwyd peryglus rhag cael maestrolaeth arni. O'r diwedd cafodd William Hughes waith Llafuwr mewn haiad yn wythfa fawr. Daeth peledr o obaith yn weddol i'w feddwl a dychwelodd i'w ledu y brydynhawn hwnnw yn sirolach nac y BS llawer o wythnosau. Siaradodd yn y beithgar gyda'i wraig a'i blant a dechreuodd y cyfan o ddigar Mari portreadu dywodiant dedwydd iddynt ochr. Diolch chwi Lori a Sara eber fam. Fynd i'r ysgol yn fian bellach a chydythau Mari tigau chwarae teg I fendio a dwad yn digon cref I gael lle da I wenu. Cod da galon gennydd I. Mae dy dad yn sicr o ennill digon o arian I ti gael bwyd da I gryfhau. Flacio's stereotyp yn llygaid y dwy enef lleiaf, ond ni welwyd un arwydd o lawenydd ar wef Mari, ac wnaeth ddim yn gysannu ei mam a gollwng o cennaid wrth glywed y dyfodiant yn cael ei liwio, felly a liwiau gobaith a chysir. Yna ar, ni adael William Hughes ei wraig a'i dargenedd yn llunllefiad gan adael gadael i'r darllenydd wybod eto rhaglaw ei helyntion yno.